Good day. At the Kay Rala Xanana Gusmão Auditorium Hall of the Ministry of Finance, where the Prime Minister, Kay Rala Xanana Gusmão, together with the Director of Maritime Borders, is delivering a presentation on the blue economy to village chiefs from across Timor-Leste. This presentation focuses on promoting sustainable management of the country's marine and coastal resources, highlighting how the blue economy can contribute to food security, job creation, and long-term national growth. Ita mak buka hatene, rona malu, hodi partisipa, oinsá mak ita bele halo planu didi'ak ida, ne'ebé tasi sai Timor Azul sustentável no inovadór. Entaun, ne'e mak bolu hela atensaun. Husi Lospalos ne'ebá, kuidadu com, to'o Tutuala, Tutuala to'o Loré. Bolu mós atensaun, áreas costeiras hotu-hotu. Lae, xefe sira, xefe suku sira iha Dili sá la hatene. Servisu kala barak demais, bem, mas soe, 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 la hanoin joven sira. La fó hatene. Katak soe nune'e. Xefe suku, xefe aldeia sira iha Dili, semana, semana karik, bolu joven sira, voluntárius, mak hamoos tiha, hamoos tiha, kanu ne'e bele hasai tiha fo'er ne'e. Dala ruma ha'u liu ba ha'u mós, mane sira boboot sira ne'e halai hotu. Labarik sira mak mai. Ne'ebé xefe sira, ne'e responsabilidade ita-nia hotu. It also emphasizes the importance of community participation, as local leaders play a key role in protecting marine biodiversity and ensuring that future generations benefit from Timor-Leste's vast ocean wealth. Tanba ne'e ita-nia vida depende. Sira-nia vida ikus mai depende ba limpeza iha sidade, i ita-nia tasi sai moos. La'ós de'it Dili, Dili atin tanba dehan katak sidade kapitál. Maibé iha mós interiór, iha munisípiu sira. Tanba ita, xefe sira dehan katak ami halo saida. Ko'alia ho populasaun ba, ho joven sira, ho estudante sira, ho profesór sira dehan katak fim de semana ita mai hamoos tiha ne'e, sira mai hamoos tiha ne'ebá. The discussion today marks another step towards building a resilient, ocean-driven economy that reflects Timor-Leste's identity as a maritime nation and its commitment to sustainable development.